usuku lwejangane lwaletha ubuhlungu, lwaletha usizi, indubeko, ukubulawa kwakukhokhobe, igazi eliningi lageleza ladlulisa isikhundla, amaqhawe afa elayeni, iningi lafa amehlo asala emavalwana, izithungu zabo zasala zithe dangalasi emahlathini, zaba yikudla kwamanje. Amaqhawe afa okwenkomo ezidubayo, zona ezibolela emangweni. uNkulunkulu kadalanga inkosi lapha emhlabeni. Inkosi idalwa izikhali, ivikelwa izikhali, amandla lenkaliko yikho okudala amakhosi lapha emhlabeni. Izikhali zabamhlophe zawubhubhisa okusamandleleni, zazala abamhlophe. Abamhlophe lawo wabhubhiswa yizo izikhali, kwadalela abansundu. Kanti khona kule nkosi iyanyamala abantu bagqoka izandla. Hey madoda, come on. Kuqala ngathi lokho. Kuyaqina ngathi asikho isizwe eseke salahlekelwa inkosi. Yikho usidelisa ngezinja lokho. Ukuthi isizwe singenankosi. Awuyisizwe lokho kungasenza abantu bakho. Kuzaseka amakhanda amazizandla. Mandebele. Lizwe ngani lingenankosi na? Oh, kuthiwe Khuma. Kusamele sithengisele ukuthi sisekhona. Simthwala. Isizwe sadala sikhona laphawe umzilikazi ngamachoba. Isizwe sonke.